Larigi maa ni, ya bo nir m-bala maa? Sɔhila ka n sa kuli ʒiya n karili ku a ni kani ŋɔ ka o ti zaŋ o bala na. Ni wula? Ni o yi dani m-bala ka o ka alaafee ka o zaŋ o ni n-ti gbubi faako ti o. Awi. Laanya. To. To, o sa zaŋ o na ka n yɛli o la binshɛɣu din be di puuni nyɛla Lala n-nyɛ li. Faako Afa, ka nyɛ shiri ka nyɛ yɛn ŋma ʒiri ka ku ka ŋma ʒiri pam laa maa a ku ŋma ʒiri a ŋmarimi biɛla maa mi ti zaa ŋmarila ʒiya n deeri dira amaa ʒiri ŋɔ ŋuna di timsi pam. M mi so ku yi o lala o sabila di saha. M bo faŋga. O sa ku vaamisi ku faya ka o ni chaŋ. M bo faŋga. Maa to chaŋ ka ti zaŋ laɣim maa. Di zuɣu la ka bɛ yɛli shɛli ŋun bee ku zaŋ chaŋ ka To amaa din beni nyɛla bia maa ŋun bia maa biɛla. Wula silimiingi yɔ? N diɛmda. Sacha nyɛ bia maa po Naawuni zuɣu. Achawa? Ai! Mɛ to bia ŋɔ o simsa ti ba nyɛ afa nim ŋɔ. Zo Naawuni. Afa tibisi. Ti ba nyɛ afa tibisi ŋɔ. Bia ŋɔ simsiya ti nim. To amaa yɛtɔɣ shɛli din beni yaa bia maa m bɔri ni n yɛn bo so shɛli n nya bini ŋɔ. Bini ŋɔ ka a bo ni a ŋme? Ai! Gɔɣiri ŋɔ. Pumpɔŋɔ yaa ka nyin ni kpahim maa wula ka a yɛn niŋ n-ŋme bini ŋɔ? To, to din beni yaa. To, dinzuɣu ka ti nyɛ afanim maa biɛɣu n-wuha, ka afa tali maa kɔŋko n-nyɛ li. Amiliya maa yi kana, nyin yɛlim o, Amiliya, kaafin ka a yi dali maa ti yɛn nya faako, shee manii pahi woligu maa ni ka o naan nya faako. Manii, manii ni bi pahi woligu maa ni, o bi yɛn nya faako. N kanna, bɛ pini a ka a bɔbilira. Manii maa dii paai afa manii, o ku tooi chaŋ sambani polo nti zaŋ so manii na. A yɛr o mi naɣila afa maa maŋmaŋ ŋun yɛn tum tuma maa taai maa, shee o manii maa yɛn tum tuma. O manii maa ni bi tum tuma, sambani ni manii ku tooi tum tuma. Ti pumpɔŋɔ ka afa manii maa O ni kul yɛla shɛm maa, o yi bɔr o yidana maa nya paagi o, o ni saɣisi ka manii yi maa ka di yihi. N ni kul yɛl a shɛm maa. Ka a ni ti yɛli shɛm maa zuɣu, to n na ʒin gbaai lala bia maa kpee. O! N na ʒin gbaai lala bia maa kpee. Ka a nya afa ŋun. Naawuni zuɣu na. Ŋuni n-tira a yɛtɔɣa ŋɔ din mali dabiɛm. Rashad ŋuni n-nyɛ ti nimbila. Ti di Rashad, ti nya nyu Rashad ti yili ŋɔ. Tɔ! Ka tom kpuɣi a bihi, o bi lihi ni ka o m ba bihi n-nyɛ ba n-chaŋ nyɔŋ ni. Ni bɛ ti bo bomma ka ti zaa suhu paligi ka ti dira, ka a lihi yaɣiri zuɣu n-kpɛhir o la yinyari. Tɔ! Ka deei yili, ni yi deei yili maa n-nɔri gamda ka yɛri yi yubu. Tɔ! Di ŋmana. Zɔri n bɔrila n dapali so yɛla ka yɛn bɔhi nya a mi a tooi mi o ni be luɣ shɛli bee Rashad Rashad To ti fɔŋ ŋɔ na Rashiatinima maa bi zooi pam. A mi wula laasabu lee nyɛ o? O kuli nyɛla ninvuɣ tibisili ka nyɛ ninvuɣ ʒii laasabu. Tumbu ka o tumda? O tumla moto kpai kpai maa. Ok. Din ŋuni m-paŋ a yiri so maa. Ma moto paasi ni ka o kɔhira. Ɛɛn, tɔ dina. Ok. Tani ŋɔ ka maa. To, a nyɛ blɔk ni maa ti shɛm maa. Tooni maa sama. Ai no, ka tooni maa ha kula yuma ŋɔ. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ka n chani na kana ni sallama. Mani. O m-ba m-ba. A piriba. Ba, a ni kpahi shɛm a ka tɔbu kam yaɣi. A ka tɔbu yoli kam gba yaɣi. Yino ŋɔ ka ti bɛ mi. Ama gba bɛ kpe. Ama bɛ du. Dabti bolo. An ku kpe du. Kpɛbti bolo na a bi ni kan so shɛli. Bolo mo tum. Ka ka gba niŋ la. Ka laafee chɛ ka bɛ kpɛna maa ka laafee a ti niŋ maa mala maa a mi maa ni n ku paai duu kpɛ ka ti kpɛ duu a mi maa a nya a ni tema labi tiŋkpaŋ maa ka kuna ti do yam a ka do ŋun nyɛ ka a doya maa a bia bono so nyam Wula. Sonya kurili. Wula bule bala wula. Sonya kurili. A sonya tali maa man daa pun yɛla. Daa pun yɛla sonya tali maa. Rasha a kpe o yin yɛri ka ma Rasha n golisira o paɣa maa n sɔŋ ma ka ti tabili Rasha ginda ka dolisi na ti ku Rasha paɣa maa. Sonya pun o bia bi kpahi maa. Hey baba! Ni pun pun na liba ta pa gani ni sama. Ŋmɛma, ŋmɛma ka nya. Bu fiɛ ni ko ka ti sa ti sama. Ŋmɛma. Nyama baako paɣa suɣulo, paɣa suɣulo, paɣa suɣulo. A nyɛya Dagbaŋ bin yɛli ni buɣi yi yɛn nyo nira wari n daŋ doo gbaabu. Tori wari n gbaagi a baaba ka o kana ti zaya n niŋdi binshɛɣu shɛŋa o niŋdi maa. Paɣasaribila, bɔ n-lee muɣis a ka a kana ti baɣiya ka kuhira? A nyari ma mi? Ka m bi nyari ka bɔhira yɛtɔɣa. Bɔ n-lee muɣis a ka a ti kana ti fo m-baɣiya kuhira? Takahi shɛli m-muɣisi ma, bɛ timla n ʒim ni, ka yiɣisina ni m bɔhi biɛri mi ku tooi gbaai binshɛɣu. Di biɛri m-mali ma ka m baɣa kpe kuhiri maa. Paɣisaribila ka ŋɔ zuɣu ka a kana ti baɣa kpe kuhira? Bɛ timla a ʒim ni, ka a di bɔri ni a bɔhi biɛri, ka kana ti baɣa kpe kuhira paɣisaribila. Paɣisaribila, ka daa yɛlimuɣisira zaa n-kuli bala. A dihi tabi nir kɔŋko n-nyɛ a yɛlimuɣisira maa. A yɛlimuɣisira zaa kuli bala. Zaŋ maa nuu. Tia maa mi baɣa.